다시 만나는 그날까지 건강하고 행복하세요. Thank you everyone. Please stay healthy and happy till the day we meet again. 지금까지 하이라이트였습니다. 감사합니다. It has been highlight. Thank you. 안녕. 다음에 만나요. Thank you Singapore. Thank you. Bye bye. See you next time. See you next time. I love you, love. 뒤에 조심, 기광이 뒤에 조심.